Бу күннэргэ үүт тутан, ас арааһын оҥорон таһаарыыга бастыҥнар ааттара билиннэ. Сунтаар улууһа 6866 тоннаны, ол эбэтэр былаанын 99 сылай 6 дэһээти бырыһыан толорон бастакы миэстэҕэ таҕыста. Үрдэл тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтиибэ саамай элбэх үүтү тутан, үрүҥ ас арааһын оҥорор. Тускулана Горохова-Кобельянова кэпсиир. Урукку кэмҥэ үөгэй иһиэххин баҕардаххына, ынахтаах ыалга уһун уочаракка тиксэҕин. Онтон билигин хас лааппы аайы үөгэй, үүт арааһын булан ылыахха сөп. Ону кытта быыппах, мороженай уонна творожнай маасса кытта баар. Үрдэл тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтиибэ сылга 2985 тонна үүтү тутар. Күннэтэ Һунтаартан, Киристээхтэн, Куокунуттан, күн көтө-көтө Бордоҥтон, Хадантан үүт кэлэр. Бүгүн суоппары солбуйа сылдьар Александр Захаров балтараа туонна үүтү аҕалла. Хирэстээххэ аһырыттым, уонна кэлэн иһэн Аллаҥҥа аһырыттым. Онно бэйэбит фермабытыгар онно эрэҕэ үһүөннэрин бииргэ ылан кэллим бүгүн. Уопсайа бүгүн балтараа тонна курдук буолла. Үүт кэлээтин кытта 2007 сыллаах оҥоһуллубут сыахха 17 мөлүйүөннээх оборудование үрүҥ ас арааһын оҥорон таһаарар. Основной биһиэнэ продукциябыт онтон бу өттүгэр хаама улахан бырыһыанан арыылар. Ол курдук 95 тонна арыыны сылга астыыбыт уонна үүппүт 4 тоннаттан тахса үүтүнэн тахсан барар. Уоннааҕыта үөгэй үөгэй буолар, ону кисломолочка. Бу күннэргэ үүт тутан ас арааһын оҥорон таһаарыыга бастыҥнар ааттара билиннэ. Сунтаар улууһа 6866 тонна былаанын 99 сыалай 6 бырыһыан толорон бастакы миэстэҕэ таҕыста. Биһиги быһылга 6868 тонна былааннаахпыт. Эсэби 130 тонна курдук үүт эби тутар былааннаахпыт. Эби куота көрүлүннэҕинэ. Биһиэхэ биэс заготовитель уонна хэттэ переработка үлэлии тураллар. Нэһилиэк айыттан үүт туталлар. Үрдэл эт үүт аһы хамаҕатык атыылыыр үүт, сүөгэй, творог, йогурт лааппыга күннэтэ киирэ турар. Үүт, кисломолочка, бу йогурт, кефир неделя үстэ кэлэр. Понедельник, среда, пятница. Сүөгэй пока күн аайы кэлэ турар үүт баарынан. Уонна Так, в основном күнүнэн бүтэн хаалар ити. Хотобурус да буоллаада. Местный аһылык үчүгэй ба. Үөгейин баарын ылбыт. Аа, үөгей ылбыты ылбытым. Постоянно ылабын мантан. Бу манныгар ынылааччыбын үксүт. Маны уонна Дьокуускайга кыыспар эйин ыытааччыбын. Атаһыын ата иһин туох оҕус. Чэпчэки диэххэ дуу. Үрдэр тэрилтэ билигин нэһилиэнньэни үүт аһынан 14 маҕаһыын нөҥүө хааччыйар. Олохтоох аһы һунтаардар олус сөбүлүүллэр. Күннэтэ хандалларын толороллор. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемий Сергеев, Сунтаар.